TTAADC Sport and Youth Affairs ni luajimung bai songchajakha phung dam 7 tei soti 30 jorao Run for Republic Day 2024 panda. O panda luajijakha Khumpui Academy playground o Madhop kamini simi chengwi Madhop kami to Khumpui Academy playground jora kaisa himbotok panda songchajakha. O himbotogo narwai wngwi phai manjakmani nukjakha TTAADC ni EM Sohel Debbarma, bono karwibo o salo nukjakha MDC Ganesh Debbarma no khobwi Binoy Debbarma tei luku hamkrai samung khanai Jiten Debbarma no khobwi juda juda Tipra Mothani adongrok. O salo kwbangmano rwng swrwngnairok manjakmani nukjakha chini mangpili o. Abai baksa jotono kha thansa khai, kha pal baksa khai himlaimani bo haino nukjakha chini mangpili ni bisingtwi. Nainai baidi chini mangpili o. Hambai, class 10 Khumpui Academy, obno yaphai tongo chini borom gwnang MDC, Mwchang Ganesh Debbarma. Belai kheno kwchang tongmani aphano chini je participate khlainai belai kheno interest phwrwngwi je excited khai je borok je program participate khaimani belai nugwi tongthokka. Omo hai kheno chwng chini youth rokno chwng drugs bai katirwi boni healthy tonnani bagwi chwng jagruk khlainani bagwi chini joto khoroksa khoroksa chwng omo hai kheno chwng participate khlaina nango. Tei chwng TTAADC haphang belai kheno chwng saktharwi tongo, sports ni bedek ni bwkhaktwi wngthung, joto department bedek ni wngthung, chini Honorable CM ni twidulmung bai, chini bubagra naikol phang bai, chini joto chini je samungrok belai kheno chwng jai jai khe saktharwi khlai lai tongo. Omo hai kheno chwng tini kaisa chwng football je oro friendly match je narwkmani, o jaga o chini oro phai sokphaijak TSS 7 battalion tongo, JDU West tongo, Montfort Higher Secondary School ni tongo, CRPF tongo, Khumpui Academy tongo, tei EMR School Khumulwng. Omo hai khe chwng tini kaisa team narwkkha je kwplai borok tini o jaga kaham khe borok tini bong performance phunuk thangnai tei joto participant rokno ani bwkhaktwi ang best wishes yapharo. Tei chwng omo no sanai je thwngmung bisingtwi chwng chini hasteni joto lukurok chwng message nai je chini o je special je occasion je tini omo khe match narwkmani chwng omono message namo chwngo tini je chini je marathon theme tongmani, "Say no to drugs, yes to life." Drugs bai kubul khe chini langma komorwi thangnai, omo hai khe chwng kaisa chwng message na naimani, omo hai khe tini chini joto kami kami hasteo je tongnai joto lukurokni bagwi chwng obono sanai muchungo, chwng thwngmungni bisingtwi chwng sak kaham tongna nangnai, kha kaham tongna nangnai, lam kahamo himlai nangnai, jephuru chini youth rok safe and secure tongnai, drugs bai chalwi tongnai, aphuru chini haste wngthung, chini dopha wngthung, chini hayung wngthung, kwrak khe khom khom khe chwng bwchai mannai. Aboni bagwi bwskang jorao chini TTAADC haphangni bwkhaktwi kwbangma chini youth rokni bagwi chwng initiative nai tongo, sports ni bwkhaktwi wngthung, music ni bwkhaktwi wngthung, kwbangma events wngthung, jahate chini youth rokno chwng safe and secure khe tonna. Haphangni Honorable EM borom gwnang Sohel Debbarma, tei oro manjakha chini West Zone ni Joint Chairman borom gwnang Bisirai Debbarma, tei manjak phaikha chini social activities borom gwnang Jiten Debbarma, Binoy Debbarma, tei protekta department ni chini additional CEO, PO, tei joto tinini o program o participate khainai chini student rok tei joto teacher rok. Tini chwng saimano ADC haphango phaimani pore tini sak jora 3 bochor obo hai khe chwng marathon kaisa program khaiwi chini khapro lamung chwng competition khlai tongo. Obo chini ADC haphangni chini Honorable CEM borom gwnang Purna Chandra Jamatia tei chini Youth Affairs borokni chaitumung bai je obo hai program khlai mankha.